Medo gbe na mi loo. Mele mɔ kpɔm be mifɔ nyuie. Ŋkɔnye nye Sakpa Blɔlovi eye medi be mawɔ nutata sia be maɖo ŋusẽ mi. Fifia dɔléle aɖe le anyigba dzi eye eɖe fu na mi ŋutɔŋutɔ. Dziɖulawo gblɔ na mi be míamate ŋu yi sɔleme o eye mímate ŋu yi kuteƒe kple ame sɔgbɔ o. Wogblɔ na mi be míaklɔ asi gasiagame eye teƒe geɖe le dua me wɔ asiklɔƒe na mi be hafi míage ɖe fiase me la edze be míaklɔ asi alo ɛɛ nyateƒe. Fifia ame sɔgbɔ ɖɔna avɔ le ŋkume eye amegbetɔwo mate ŋu yi mɔ dzi o. Ame tsitsiwo le vɔvɔ̃m be woadze dɔ woaku. Le nyateƒe me la, dɔléle sia fia mí be anyigba sia mesesẽ o. Ame sɔgbɔ susuna be o enye mesesẽ ŋutɔ eye naneke maʋaʋã nye gbeɖe o. Gake fifia ame sia ame le anyigba dzi le ʋaʋãm eye dɔléle sia wu nu na miwo kekeŋ. Enye nyateƒe be mímenya nu ka adzɔ o. Le ɣleti ɖeka va yi me, nu sɔgbɔ trɔ. Nu ka adzɔ le ɣleti etɔ̃ si gbɔna me? Mímenya o. Ɛ̃, ewu gbɔgblɔ na mí gake naneke mewu wɔwɔ na Mawu o. Ɛ̃, nu sɔgbɔ trɔ gake Mawu metrɔ gbeɖe o. Malexia ƒe agbalẽ ta etɔ̃lia kpukpui adelia xlẽ be elabena nye Yehowa nye metrɔ o. Eye Hebritɔwo ta wuietɔ̃ kpukpui enelia xlẽ be Yesu Kristo nye eyama ke tsɔ kple egbe yi ɖe mavɔmavɔ me. Mawu metrɔ gbeɖegbeɖe o. Ele vevie be míase gɔme nyuie ɖe. Elabena esi mínya be nu sia nu le Mawu si me eya ta ŋutifafa anɔ le mía si. Esi mínya be Mawu lé be na eƒe eƒe viwo eya ta mɔkpɔkpɔ hã le mía si. Esi mínya be mía Mawu gã sesẽ wu dɔléle sia, esesẽ wu ku hã eya ta míkpɔ ŋusẽ. Naneke mewu wɔwɔ na Mawu o eye Mawu lɔ̃ mí ale gbegbe. Ekema medi be maɖo ŋusẽ mi. Ne exɔ Yesu dzi se vɔa, megavɔ̃ o. Ŋutifafa, mɔkpɔkpɔ kpakple ŋusẽ le mía si le Yesu dzi. Ne woxɔ Yesu Kristo dzi se la, ŋkeke aɖe míanɔ le Mawu ŋkume le anyigba yeye dzi kple dziƒo yeye me. Le afi ma, ku maganɔ anyi akpɔ o eye konyifafa kple dɔléle kple vevesese ɖeke maganɔ anyi o. Ɖewomahi wò ya mekpɔ xɔ Yesu Kristo dze si haɖe o. Meɖe kuku na wò. Xɔ edzesi egbe. Mawu le kɔkɔe. Mewɔ nu vɔ̃ ɖeke o eye nu vɔ̃ mate ŋu anɔ le eŋkume le dziƒo me gbeɖe o. Nu kae nye nu vɔ̃? Nu vɔ̃ nye nu si míwɔna, nu si mísusuna kple nu si mígblɔna si Mawu melɔ̃ alo meɖo dzidzɔ na Mawu o. Ame sia ame le anyigba dzi wɔna nu vɔ̃ eye mía nu vɔ̃ ma mí tso Mawu gbɔ. Mímete ŋu yi Mawu gbɔ le dziƒo o. Gake Yohanes ta etɔ̃lia kpukpui wuiadelia xlẽ be ale gbegbe Mawu lɔ̃a xexea me bena wòtsɔ ye ŋutɔ ƒe tenuvi xana bena ame sia ame si xɔa edze sena la mele tsɔtsrɔ̃ ge o, ke boŋ woakpɔ agbe mavɔ. Yesu Kristo nye Mawu vi. Ele kɔkɔe. Mewɔ nu vɔ̃ ɖeke o. Gake eva be aku le atsitsoga ŋu ɖe mía nu vɔ̃wo ta. Eku gake egafɔ tsitre ke ŋkeke etɔ̃ megbe eye fifia ele agbe. Ele dziƒo eye enɔ anyi le Mawu etɔ̃ la ƒe nuɖusi me. Ne wòxɔ Yesu dzi se la, Mawu ano ana ŋusẽ wò. Be woazu Mawu viwo, woazu Mawu vi eye atsɔ mía nu vɔ̃wo ke mi eye ana wò agbe mavɔ. Xɔ Yesu dzi se egbe. Mawu neyra mi.